President Doctor William Ruto nĩwaweta kana siasa nthũku nitumĩtwe nthĩ ya Kenya ĩlika thĩnanĩ wa kũkosa maendeeo. Aineena kavinda kala watongoesya mũvango wa kũkĩlya amũika ma kaunti sya Kilifi, Tana River na Lamu kwĩsĩla walanĩo wa Nyota kũya Malindi, kauntinĩ ya Kilifi, Ruto nĩwaweta kana nĩ ũendee na kũalyũla nthĩ ĩĩ ĩtambya kwa ĩtambya kwĩsĩla mawalanĩo ma silikalĩ ta bottom up. Ruto ĩngĩ nĩwaweta kana walanĩo wa Nyota nĩ nzĩa ya kũkĩlya amũika na silikalĩ nĩendee na kũmamanthĩa amũika mawĩa nthĩ sya mũingo. Hosea Kĩmanzi nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Aineenea kũya Malindi, kauntinĩ ya Kilifi, kavinda ka walanĩo wa kũkĩlya amũika wa Nyota kwĩ amũika ma kaunti ya Kilifi, Tana River na ĩla ya Lamu, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana nĩũendee kũalyũla nthĩ ĩĩ ya Kenya ĩtambya kũthi ĩngĩ, aiweta siasa nthũku nĩsyo itumĩtw'e Kenya ĩendeea naĩ kĩ-maendeeo. Siasa imetusumbua miaka nyingi. Siasa inaendeshwa kwa mirengo, kwa ubaguzi, kwa ukabila, kwa mambo ambayo yanatenga Wakenya wengine. Na ndio tumekubaliana safari hii. Mimi nilitoa ahadi. Wengine walikuwa wanasema, "Huyu Ruto anasema uongo." Mko hapa leo ama hamko? Hii pia ni uongo? Sijui kama tunaelewana bwana. So, mimi nataka niwaeleze, kwa sababu kuna watu hawana maono, hawana mpango, hawana sera, ni vitimbi, ni chuki, ni ukabila, ni ubaguzi. Hiyo ndio trademark yao. Lakini Kenya hii, kwa mapenzi ya Mungu, inshallah, tunaibadilisha hatua kwa hatua, tukisonga mbele. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ nĩwawasya kana walanĩo wa Nyota nĩ kũkĩlya amũika kwĩsĩla mũvango wa bottom up, kũkĩlya amũika isionĩ sya ndũanĩ. Tukasema ili hii mradi iwe ama iambatane na mpango wa bottom up, tupeleke hii mradi kwa kila ward. Hata kama ward yenu ni Adu, ile ya kona kule, pia vijana wa Adu wafike hapa. Hata kama ward yenu ni kule kwa mbali, pia na wale waweze kufika wapi? Waweze kufika hapa. Na ndio sababu tukasema we want inclusivity. We want every young person, irrespective of their background, irrespective of the corner of the country, how remote your village is, you must get an opportunity like every other young person in Kenya. Mũsumbĩ ayongela na kwasya kana Kenya nĩ nthĩ ĩla ĩsĩkĩe na ene nthĩ me kĩthito kya kũthũkũma. Kĩtuminĩ kĩu, silikalĩ na mũvango wa kũmanthĩa amũika mawĩa nthĩ sya mũingo kwĩsĩla walanĩo wa Kazi Majuu. Tuko na program ambayo ya kufuata, program ambayo tunasema ni Kazi Majuu. Kenya inajulikana duniani kote ya kwamba Kenya ni nchi ya watu wa kufanya bidii. Masomo yetu inatambulika duniani kote. Wakenya wengi wakiongea Kiingereza, wanaongea kuzidi ya wazungu. Na kwa sababu tuliona ni vizuri tuwe na mpango ya vijana kupata nafasi ya ajira, na tulikubaliana kazi ni kazi. Ikipatikana Kenya, tufanye. Ikipatikana kwa mjengo, tufanye. Ikipatikana kwa mtandao, tufanye. Ikipatikana nje ya Kenya, tufanye. Mũsumbĩ ndambũkanĩ ĩĩ nĩatianĩte na mũnini wake Profesa Kithure Kindiki na atongoi angĩ silikalĩnĩ yake. Na sisi tunaamini kazi ni kazi. Kazi kwa ground ni kazi. Kazi mtandaoni ni kazi. Kazi majuu ni kazi. Kazi ya biashara ya Nyota ni kazi. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi.